Azul fell-awen, inebgi n wass-agi, nruḥ alamma d tamnaḍt Auvergne-Rhône-Alpes i d-yezgan di Fransa, dinna yettidir yiwen n uqbayli, akka d amaru, d amedyaz, d aneɣmas, yella ixeddem d aneɣmas di tmurt, uqbel ad d-yaneg ɣer Lezzayer deg iseggasen imezwura n 2000. Waki d Ḥakim Baṭu i d-isuffɣen yiwen n udlis s wazal-is ussan-agi, win umi yefka azwel Les Chemins Symphoniques de la Passion, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Joseph Ouaknine di Paris. Ḥakim Baṭu ixdem une maîtrise de la faculté des lettres i d-yezgan di Auvergne, di Clermont-Ferrand. Yeɣra ayen meqqren tafelsafit. Ad d-nawi ihi d unebgi-nneɣ Ḥakim Baṭu ameslay ɣef umecwar-is aseklan, ɣef umecwar-is n tudert, ama di tmurt, ama di Fransa. Ad s-iniɣ i Ḥakim, azul fell-ak. Azul fell-ak, a gma-tneɣ Racid, azul akk imsebliden. Ad k-cekkreɣ, yeɛni, ɣef leɛraḍ-agi i d-tɛerḍeḍ, tinebgit-agi. D lḥaǧa igerrzen. U ssarameɣ tadwilt-agi ad d-tas ɣef lexwaṭer irkelli n wigad i d-ismeḥsisen, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Ameslay ad yili ɣezzif ɣef wayen i d-tessufɣeḍ d aneggaru, adlis-ik aneggaru, Les Chemins Symphoniques de la Passion. Maca uqbel annect-agi, a wi yufan ad nissin ugar fell-ak, Ḥakim Baṭu, d mmi-s n Ugni Yaɣran, lɛerc n At Sedqa, d tama Iwaḍiyen. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ akka kra amecwar-ik s tewzel, seg At Sedqa alamma d Fransa. Ḥku-yaɣ-d akka s tewzel amecwar-ik, tudert-ik a Ḥakim. Tura, a gma-tneɣ Racid, amecwar iḍul. Ur nezmir ara ad t-id-nini kan di dqiqa, neɣ di snat, neɣ di ssaɛa, neɣ di snat sswayeɛ. Meɛna, s tewzel kan ad d-iniɣ nekkini akka, Ḥakim Baṭu, akka i d-tenniḍ, lɛerc n At Sedqa, nekkini, taddart n Buni Yeɣran, taddart n Dda Sliman, t-iṛḥem Ṛebbi. Akka, nekkini tudert-iw sɛeddaɣ-tt di taddart, am nekk, am tezyiwin-iw irkelli. Donc, ɣriɣ, j'ai fait les primaires deg Buni Yeɣran. Le CEM daɣen deg Buni Yeɣran, xedmeɣ lycée Les Ouaddia, Iwaḍiyen, lycée les Frères Seɣwan. Umbeɛd, sinna, mi d-wwiɣ lbak, ruḥeɣ ɣer tesdawit n Lezzayer. Tasdawit di Ben Ɛeknun i tella, tasdawit anga sseɣrayen akka isallen i s-neqqar, l'information, les sciences journalistiques et de l'information. Donc, mi wwḍeɣ ɣer dinna, akka, wwiɣ-d un diplôme, akarat, agi, isallen. En même temps, mi xedmeɣ le stage pratique en troisième année universitaire, xedmeɣ le stage pratique di la radio La Chaîne 2, zzman-nni, radio teqbaylit. Donc, j'ai participé kra n tedwilin dinna, même la radio kabyle dinna, la Chaîne 2, i s-qqaren. Tadwilt-nni, j'ai fait quelques essais dinna, tadwilt-nni, ur ẓriɣ ara ma llan wigad i tt-issnen, tadwilt qqaren-as Aɣerbal, Meẓyan Racid i tt-ixeddmen. Zik, iɣsan-is di talwit, Meẓyan Racid. Voilà, tadwilt Meẓyan Racid. Donc, ccɣel akka, c'est des essais nxeddem dinna, nettawi-d des thèmes akkagi, nesqerdic-iten. Voilà. Sina, xedmeɣ cwiya de la presse écrite, daɣen xedmeɣ deux stages pratiques, xedmeɣ akka i k-d-nniɣ ass amezwaru, la Chaîne 2. Umbeɛd uɣaleɣ ɣer Le Soir d'Algérie, xedmeɣ un stage pratique Le Soir d'Algérie, de la maison de la presse Tahar Djaout. Sina, la quatrième année, le mémoire de fin d'études, xedmeɣ mémoire de fin d'études-inu, comme la spécialisation, xedmeɣ sur l'audiovisuel, justement. Xedmeɣ le mémoire-inu sur Bgayet, Yemma Guraya. Donc, j'ai étudié, enfin, en binôme avec une autre étudiante. Dɣa ma tella ad d-ssiwḍeɣ sslam n Front National, Larebɛa n At Yiraten. Donc, nxeddem-it nekk yid-s le mémoire de fin d'études. Nexdem l'aspect historique et l'aspect touristique n Bgayet en général, mais en particulier Yemma Guraya. C'est-à-dire, wigad yettasen les visiteurs, voilà, on a fait l'histoire daɣen n Bgayet, l'histoire n Yemma Guraya et tout ça. Donc, voilà, j'ai soutenu, mais on a soutenu la soutenance, on a eu la mention. Sinon, akka, xedmeɣ cwiya comme journaliste daɣen dinna di Alger, kra les journaux, akka am Le Quotidien d'Algérie, imir-nni yella Le Quotidien d'Algérie, cfiɣ-as-d, il y a le quotidien, le Jeune Indépendant. Tura tafeḍ kksen akk wigad-agi, ur ẓriɣ ara qu'est-ce qu'ils deviennent. Il y a daɣen un journal qqaren-as waqila Maghreb. Xedmeɣ daɣen dernièrement, qbel ad ruḥeɣ akkagi ar lɣerba, ar Fransa, xedmeɣ di La Dépêche de Kabylie. Xedmeɣ comme correspondant de presse. Daɣen mi yuɣal Le Jeune Indépendant ar dinna, ar Tizi Uzzu, xedmeɣ, j'ai pu couvrir, amek ara k-d-iniɣ, la région-nni Tizi Uzzu. Donc, mačči akk Tizi Uzzu, mais tamnaḍt-nni-nneɣ. Tamnaḍt-nni spécifique, Agni Yeɣran, Iwaḍiyen, Amecras, Draɛ Mizan, Buɣni. Donc, ttruḥuɣ ma ayen akkagi des événements akkagi culturels, les événements akkagi, anga ilaq bnadem ad issebgen, imiren bɣiɣ ad ssebgneɣ, amek ara k-d-iniɣ, la région. La région, qqaren-ak le journalisme, c'est un quatrième pouvoir. Donc, j'ai essayé amek ara rreɣ tamnaḍt-nni, ɣas les moyens imiren ulac aṭas, c'est-à-dire c'était un pouvoir centralisé, kulci centralisé di Alger, mais à mon niveau, au niveau de quelques organes de presse daɣenni, à qui je rends hommage. Donc, ils ont pu quand même relever des défaillances dinna au niveau de la Kabylie irkelli. Ayen ilhan daɣenni nessebgan-it-id. Nekk personnellement, ma yella ḥaǧa yessefraḥen dinna, ama di tɣiwant n Bugni Yeɣran, ama di tɣiwant Iwaḍiyen, ama di tɣiwant n Draɛ Mizan, ama di tɣiwanin i ɣ-d-izzin irkelli, lǧiha-nni, ssebganeɣ-t-id, qqareɣ belli, voilà, taqbaylit ilaq, tamnaḍt, tudrin n Leqbayel ilaq ad banent. Non seulement sur le plan économique, axaṭer l'économie imiren, tadamsa txuṣṣ, c'est-à-dire tout ce qui est infrastructure économique, tout ce qui est le, axaṭer imiren le chômage yella aṭas, aṭas le chômage et tout ça. Mais sur le plan culturel, par exemple, ssiɣ ad ssebganeɣ la région-nni akken ad tban vraiment la région, anga yili, amek ara k-d-iniɣ, la lumière culturelle imiren ilaq ad tili di ttiɛad. Teḥkiḍ-aneɣ-d akka amecwar-ik a Ḥakim di tmurt, am la décennie noire-nni teǧǧa-d ccama, acku am kečč am yilmeẓyen iqbayliyen, ladɣa tafsut taberkant-nni n 2001, aṭas i yeffɣen tamurt, ruḥen ɣer Fransa, keččini deg iseggasen-nni waqila 2002 neɣ ma 3, i teǧǧiḍ tamurt, truḥeḍ ɣer Fransa. Di Fransa ur truḥeḍ ara lweqt-ik, truḥeḍ teɣriḍ une maîtrise à la fac des lettres di Auvergne. Dinna, donc, tsemmeḍ la philosophie, ciṭṭaḥ la littérature, d acu i k-yeǧǧan, leḥmala i tessaḍ ar tira, rnu-yas tamedyazt, amek i telqayt mliḥ, truḥ turiḍ aṭas idlisen, ladɣa iseggasen-agi ineggura. Txedmeḍ un essai, puisque tekkiḍ si tmurt, teẓriḍ acu qqaren, ci teswa tugdut, turiḍ Penser la démocratie et ses institutions, akken daɣen i turiḍ idlisen wiyaḍ, Au-delà des mots, d tamedyazt daɣen, uqbel aneggaru-yagi, Le chemin de vie. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ akka amecwar-ik aseklan, acu k-yewwin ad taruḍ yakk idlisen-agi? Tura, kkiɣ-ak deg wawal, a gma-tneɣ Racid, Tura, effectivement, lɣerba, mi d-ruḥeɣ, ur d-ruḥeɣ ara par gaieté de cœur. Axaṭer tamurt-nneɣ, nesɛa yiwet tmurt. Ruḥeɣ-d parce que imiren, les conditions, elles étaient pas réunies, même, ne serait-ce que d'exercer le métier de journaliste. Axaṭer imiren iwɛer, llan wuguren. Ad truḥeḍ la source de l'information ur tt-tettafeḍ ara. Ad truḥeḍ, la décennie, akka i d-tenniḍ, la décennie noire imiren, la situation sécuritaire était vraiment, le pays était vraiment en crise. Le terrorisme syagi, le pouvoir daɣen syagi, donc il y avait une espèce de terreur. Surtout sur ugad-agi, akka, les journalistes, les écrivains, irkelli aṭas i nɣan d'ailleurs di teswiɛt-nni, hein. Donc, walaɣ belli la seule issue, bnadem ad yerwel, ad yessemna, voilà, ad yessemna aqerru-s, mais ur yettaǧǧa ara agdud-ines di la souffrance, di lmeḥna. Ilaq ad ixdem lḥaǧa, voilà, ɣas mbeɛd akkagi ad ixdem, imiren, illa, amek ara k-d-iniɣ, tira-agi i ttaruɣ, imiren déjà, quand j'étais au lycée, amek ara k-d-iniɣ, déjà ttaruɣ akkagi. Mi ttaruɣ, ur ẓriɣ ara belli ma ttaruɣ, tira-nni, amek, sɛant azal, neɣ, j'écrivais parce que bɣiɣ ad aruɣ, ccɣel tira-agi, ccɣel ɣur-i d iḥulfan. Bnadem ma yettḥulfu s leḥwayeǧ, ma yettwali leḥwayeǧ, ma lɣaci neɣ as-d-ḥekkun ayen walan, ayen ẓran, ayen, ṣafi ur yezmir ad yeqqim insensible. Donc, nekkini, seg ugad-nni ur nezmir ara ad qqimeɣ, voilà, ad ttwaliɣ akkagi, par exemple, l'injustice, neɣ ad waliɣ lḥaǧa akkagi, ur zmireɣ ara, ne serait-ce que ad ttaruɣ kan akkagi, donc, sinna, akka, de fil en aiguille, umbeɛd, l'inspiration tettruḥu-yi-d l'inspiration, uɣal, amek ara k-d-iniɣ, ttaruɣ akkagi, ttaruɣ à bâtons rompus akkagi, même di les réseaux sociaux akkagi, wa yeɛǧeb-asen, ttaruɣ akkagi les poèmes, des réflexions philosophiques et tout ça. Donc, ma qqaren les internautes et tout ça, yettaɛǧab-asen, xeddmen-iyi-d des commentaires lhan, des commentaires gerrzen, comme xeddmen-iyi-d, ils m'ont encouragé, nniɣ-as, pourquoi pas, ayen i k-id-xedmeɣ irkelli, je vais le transposer en livre, en recueil de poésie, par exemple. C'est la raison pour laquelle j'ai réuni akk les poèmes i d-xedmeɣ irkelli, s umata, xedmeɣ-ten deg yiwen n wedlis. Qqareɣ-as Au-delà des mots. Donc, adlis amezwaru irkelli i d-xedmeɣ d wagi. Donc, Au-delà des mots, awar tura ma newwi-d ɣef udlis-agi, izmer ad yi-d-testeqsiḍ aseqsi-inek, ayen i semmaɣ, par exemple, Au-delà des mots. Au-delà des mots-agi, xedmeɣ axaṭer tura tamedyazt. Tamedyazt, akka i k-d-nniɣ, d aḥulfu, izmer d tudert-ik, tu vas l'intégrer deg winna, dans un livre, neɣ d tudert n wayeḍ, acu yettḥussu, acu yettwali di tudert-is, neɣ lḥaǧa ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ deg yiman-ik. Pour moi, la poésie, c'est un débordement. C'est-à-dire, ma yella lḥaǧa teffeɣ-d seg wul-ik, ur tezmireḍ ara ad tt-tkemmleḍ, ur tezmireḍ ara ad tt-terreḍ ar daxel, ilaq ad tt-id-tessufɣeḍ. Donc, uɣal nniɣ-as, ad t-id-xedmeɣ, ad d-xedmeɣ un recueil de poésie, uɣal xedmeɣ-t-id, fkiɣ-t à l'éditeur, l'éditeur, il était content, ak-yeqqar, teɛjeb-as, donc, j'ai été édité par les éditions Saint-Honoré Éditions de Paris. De fil en aiguille, akken, voilà. Uɣal serrḥeɣ, uɣal sina xedmeɣ-d après un essai. Un essai, mais l'essai-nni d-xedmeɣ akkenni, ccɣel, c'est un essai philosophique, en fait. C'est un livre très documenté. Donc, sur tugdut, sur la démocratie, donc, penser la démocratie des institutions. Donc, xedmeɣ avec ce, ccɣel, c'est un travail académique, à vrai dire, et je remercie infiniment un professeur, qqaren-as Christian Gaudin. Donc, c'est un philosophe. Christian Gaudin, c'est un philosophe. Yura aṭas n yidlisen. Ixeddem di Le Monde daɣen, il collabore au journal Le Monde. Daɣen ixeddem deg waṭas ijernanen. Donc, iɛawen-iyi, iwala le sujet très intéressant et original. Donc, iɛawen-iyi, xedmeɣ-d, voilà, xedmeɣ-d livre-agi, qqareɣ-as Penser la démocratie et ses institutions. Donc, deg-s tella la réflexion, effectivement, et en même temps, tella, yella l'historique de la démocratie. Ansi d-tebda, amek tella dans un moment, amek tuɣal, amek tennerna, amek ilaq ad tili tugdut, et d'après, surtout, wigad, voilà, wigad i d-iqqaren belli tugdut-agi, voilà, c'est le pouvoir du peuple. Démokritos, c'est-à-dire c'est le pouvoir, il faut donner le pouvoir au peuple. Donc, c'est les Grecs, xedmeɣ-d l'histoire, c'est Athènes, le temps de Sophocle, Épictète, Démocrite, et tout ça, amek tella tugdut imiren, wamek tuɣal tura. Donc, d'après les penseurs, yeɛni, wigad yettxemmimen tugdut d acu-tt, parce que les concepts, c'est très important. Ma ur nessin ara les concepts, ur nezmir ara, on peut pas construire une réflexion sans les concepts. Donc, j'ai cité dinna Tocqueville, j'ai cité Durkheim, amek i tt-yettwali, Max Weber, Montesquieu, aṭas les penseurs, les penseurs du 18e siècle, 19e. Donc, j'ai pu réunir irkelli la pensée-agi, kul yiwen amek i d-ifka la pensée-agi, tugdut, en même temps, amek i nbennu tugdut. Comment construire la démocratie, c'est à base des institutions solides. Et les institutions solides-agi, ilaq ad as-nefk une définition, d acu-tent? Axaṭer akken tili tugdut, ma ulac les institutions solides, ur tettili ara tugdut. Ma tugdut teǧhed, c'est que les institutions, ils sont solides. Mais les institutions solides-nni, donc, il y a un va-et-vient entre les institutions et la démocratie. Donc, ma tella la démocratie teǧhed, en même temps, les institutions ad ǧehdent. Akka i bennun les constitutions. La constitution, c'est une démocratie. Ma une bonne démocratie, tebna ɣef l'état de droit, tebna ɣef l'égalité, tebna ɣef la responsabilité, tebna ɣef le respect, justement, des opinions des autres, les croyances, la culture des uns et des autres. Dinna, donc, ad tili tugdut teǧhed, tebna ɣef lsas iǧehden. C'est-à-dire les institutions, ccɣel d lsas. Ma yella lsas iǧhed, axxam ad iǧhed. Ma llan les institutions, ma yella lsas ihtuti akken qqaren, automatiquement axxam ad irab. Donc, de fil en aiguille, qqareɣ, l'essai-agi xedmeɣ-t-id akkagi, uɣaleɣ je l'ai transformé en ouvrage. Donc, comme je l'ai transformé en ouvrage, finalement, aṭas umi yeɛǧeb. Ma truḥeɣ, par exemple, ar tmurt, xedmeɣ des salons du livre dinna. Donc, dernièrement, mi ruḥeɣ akkenni au mois d'août 2022, xedmeɣ un salon du livre dinna di Buɣni, justement, xedment la bibliothèque-nni n Buɣni, c'est une nouvelle bibliothèque. Donc, il a été chapeauté justement sous l'égide Youssef Nassib. Dinna i nemyussan mliḥ, Youssef Nassib, d'ailleurs, ixdem-iyi une préface pour mon avant-dernier ouvrage de poésie, qqareɣ-as De fil en aiguille. Netta i yi-ixedmen la préface. Donc, a gma-tneɣ Racid, akka i d-tusa tikti. Twalam wid i d-yettwalin tikkelt-agi, iwacu bɣiɣ ad d-awiɣ Ḥakim, d inebgi, xaṭer ma d-nettawi kiki inebgawen yecban Ḥakim, dima ttawin-d kra kiki, selmaden i tmetti lecɣalat d ulaqra ad ten-tefhem tmetti taqbaylit, tamaziɣt s umata. Adlis-agi i yura Ḥakim, Penser la démocratie et ses institutions, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Saint-Honoré di Fransa, yenna-k deg-s Ḥakim: il ne peut avoir de projet de société et de vie commune sans des institutions fortes et durables. Caki yebɣa ad t-id-yessefhem Ḥakim, d akken tuddsiwin n tugdut neɣ les institutions démocratiques, amek i leḥḥunt di teɣremt neɣ la cité, seg wasmi i d-tebda ddunit, kiki taɣermant neɣ la vie civilisée ɣer les Grecs taqburt neɣ Iɣriqiyen iqburen. Daɣen ifelsafa i d-suffeɣ, d acu-agi, kuni s tikkelt akken nettak azal aṭas n lecɣal-agi, d ulaqrar Iqbayliyen Imaziɣen, d amenni comme tikka i d-tebda tfelsafit deg umaḍal, ama di umaḍal aqbur, Igrikiyen, ama di Tuṛuft, yakk twalam timsirin i d-yettak Idir Zahir, yessefhem-d yakk aṭas n wudmawen, ifelsafa imeqqranen, as-nerr tajmilt meqqren aṭas, aṭas i Ḥakim Baṭu i d-imeslayen ɣef tugdut akked tuddsiwin-ines. Tura, Ḥakim, mbeɛd ad keččini, awal tniḍ-id, ur nettɣimi ara aṭas deg wayen i turiḍ qbel, axaṭer mačči d yiwen, ladɣa turiḍ ɛni Penser la vie, i d-yeffɣen dima ɣer Saint-Honoré, maca tura ad nemmeslay ɣef udlis-agi aneggaru, ɛni d wayen i d-yewwin lwelha-w, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ kiki am akka, ɣef wacu i d-iḥekku Les Chemins symphoniques de la passion, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Joseph Ouaknine di Paris. Am yal aseggas, tasebtit Tiregwa tettheggi tiwizi n warrazen n tsekla. Arraz ungalen n Racid Ɛlic, n tullisin n Belɛid At Ɛli, n yilmeẓyen Ṭawes Ɛemruc. N tsekla n tmeddurt Furulu. N tsuqqilt Muḥya. Tiregwa d iseggasen n usebɣes. D attekki deg uneɣmu aseklan. D asmuddes akked tiddukliwin iqbayliyen. Tzemrem ad tɛiwnem s tallelt e-transfer ɣer tiregwa.info@gmail.com akked ɣer ucuddu n GoFundMe. Effectivement, a gma-tneɣ Racid, melmi kan i d-yeffeɣ d ajdid, donc d wagi, hein. Donc, Les Chemins symphoniques de la passion. Semmaɣ-as le titre-agi, axaṭer ayen i semmaɣ akkagi, axaṭer ulac la poésie sans la passion. Donc, un poète, s'il n'est pas animé d'une passion, ur walaɣ ara acu ad d-yefk. Axaṭer ilaq ad tili l'étincelle-nni, ccɣel am ujeǧǧig-nni, ma ur tessiweḍ ara, ur yettaɣ ara. Ccɣel am telqamt. Ilaq ad tt-txedmeḍ, ad tt-tneqceḍ, ad tt-tessewweḍ akken ad d-tefk ayen akken qqaren temra. Donc, ma yella on n'est pas animé par la passion-agi, l'étincelle-agi, icebbi Rebbi, ulac la poésie ur tettnerni ara. Donc, segmi i semmaɣ Les Chemins symphoniques de la passion. Axaṭer symphonique, axaṭer il y a l'art deg-s. La poésie, c'est un art. Axaṭer icennayen-agi, taẓuri s umata, c'est de la poésie. Ma neddem-d Ayt Mangellat, neɣ Sliman Ɛazem, neɣ Ccix Lḥesnawi, neɣ, bah, s isefra i xedmen akkenni. Après, l'instrument-nni, bien sûr, irennu di, amek ara k-d-iniɣ, deg usefru, deg wawal. Irennu, mais à la base, illa d asefru. Zik nekkni la culture kabyle, ulac ulac allalen, ulac les instruments. Et il y avait juste la culture orale. Si Mḥend U Mḥend, par exemple, c'est un troubadour de la poésie kabyle, n zik taqdurt, yettruḥu de village, si taddart ar taddart, qqaren-as ameddaḥ. Ameddaḥ-agi, c'est-à-dire, c'est la parole, i k-d-yefka asefru, ulac dderbuka, ulac agiṭar, ulac asanti, ulac l'instrumental-agi, ad twehmeḍ amek, ansi d-yewwi lehdur-nni. Donc, ayen, parce que il est animé par une passion. Awal ɣur-s yeswa. Voilà. Contrairement ar tura, ttaken l'importance plus i la musique, la musique telha, effectivement, mais au détriment du texte. Axaṭer le texte, c'est très important. Yezmer le texte, ma yella le texte, l'instrument i s-txedmeḍ ad yernu fell-as. Mais ma ulac le texte, l'instrument kan, ça fait, c'est un langage de, amek ara k-d-iniɣ, c'est un langage mort. C'est-à-dire, ulac, ki d-nniɣ, l'étincelle-nni, ulac l'âme. L'âme, justement, tura ma tebɣiḍ mbeɛd ad k-d-ɣreɣ yiwen le poème, anga ad nadder l'âme du poème. Justement, a Ḥakim, bɣiɣ akken ad ɣreɣ sya ɣer da isefra i twalaḍ wulmen ad t-id-nɣer, axaṭer ad tferneḍ akka sin neɣ tlata i twalaḍ lhan, ad ten-teqqareḍ au fur et à mesure. Ina, vas-y. Il y a pas de, ulac fell-as a gma-tneɣ Racid, ma tebɣiḍ ad k-d-ɣreɣ tura yiwen ɣef la passion i d-nhedder, même Baudelaire, par exemple, yehder-d ɣef la passion. Akka, ɣer-it-id, Ḥakim, ɣer-it-id. Ad k-id-ɣreɣ. Nniɣ-as, donc, dagi toujours, adlis-agi, Les chemins symphoniques de la passion, à la page 105, nniɣ-as, enivrez-toi. Nniɣ-as, s'enivrer de tout, des étoiles, des nuages, des arbres immaculés de grandeur, s'enivrer des secondes qui deviennent lentes et éternelles, s'enivrer à ta guise de vagues, du vent, des oiseaux charmants, chantant des plus belles mélodies qui adoucissent les cœurs et gonflent la douceur des nénuphars étalés sur l'eau, devenant géants, s'enivrer et se débarrassant du fardeau du temps qui pèse lourd sur les épaules esclaves de l'instant. S'enivrer est alléger la pensée, enlever le superflu, essentialiser ce qui est tout, ce qui est maintenant. Élève, en devenant comme le soleil du matin éclaire les abysses les plus profonds de l'être humain. Ausculte la matrice dont on puise son énergie en vers et en quatrains. S'enivrer de la poésie, de la décence et de la volupté. Et dire que l'émotion suscitée en nous n'est qu'une flamme à laquelle on s'attache pour encaisser les coups de poing de la vie et n'en garde que l'expérience du beau et de l'inattendu. S'enivrer de découverte en découverte, le moi intense n'est qu'une quête de cette eau rare que l'on aimerait boire sans être rassasié et qu'on demande sans trêve. S'enivrer de liberté, de tout ce qui est autour, se jeter corps et âme pour en ramasser des débris de délicatesse, de folles caresses, d'émerveillement à tous les étages de la vie. Alors, enivrez-vous sans trêve, sans insolence et avec nonchalance. Enivre-toi sans nostalgie, avec la force du vécu indubitablement recherché en soi et dans ce qui est d'excellent, de bonifier et beau chez les autres. Voilà. Donc, wagi d asefru, là, je mets l'accent sur la liberté de l'individu, c'est-à-dire, ilaq bnadem ad imuɣel ccbaḥa, ad imuɣel l'émerveillement, parce que déjà la nature, c'est un spectacle. Ma tleḥḥuḍ di la nature, ad twaliḍ ttjur, ad twaliḍ igenni, ad twaliḍ, c'est un émerveillement, c'est un spectacle, c'est une beauté. Donc, win qui n'est pas sensible à ça, ur walaɣ ara acu ay iḥulfu, neɣ acu, donc, la poésie, c'est ça, c'est un émerveillement continu et perpétuel. Donc, c'est une quête de l'absolu. On cherche, par moment, on cherche ce qu'on ne trouve pas, ce qu'on ne peut pas trouver. Mais pour le trouver, il faut le regarder avec des yeux de beauté, de bonté. Ḥakim, justement, d aseqsi-w, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, llant kra n yiɣerfan, neɣ les peuples, ils ont un penchant, neɣ un amour terrible envers la poésie. Gar-asen Iqbayliyen. Iqbayliyen ttḥemmilen, ula d Imaziɣen n Lmerruk, n Libya, gar tamurt mi ruḥeɣ ɣer Libya, neɣ mi ruḥeɣ ɣer Tunes, neɣ mi ruḥeɣ ɣer Lmerruk, ufiɣ d timɣarin, imɣaren, ki ḥemmlen la poésie, ḥemmlen ttawin-d isefra. Comment tu expliques le penchant n Iqbayliyen, Imaziɣen s umata, la poésie? Tura nekkni ayen i nesɛa le penchant-agi à la poésie, axaṭer nekkni si zik kan qqaren-ak awal ɣur-neɣ yesɛa azal. Ma ad d-nini awal, netteṭṭef deg-s. Qqaren-ak irgazen ttwaṭṭafen seg yiles, les animaux ttwaṭṭafen seg imeẓẓaɣ. Nekkni awal ccɣel d leɛnaya. Leɛnaya-agi, même la culture kabyle akka i texdem, c'est-à-dire ur nezmir ara ad dépasser leɛnaya-nni. Même di tejmaɛt, par exemple, zik, tajmaɛt, c'est ça. Ma ad k-yefk yiwen leɛnaya, ad k-yefk lhedra, ur ttuɣal ara deg-s. Donc, icebbi Rebbi d annect-agi, di tɣerma irkel d annect-agi, awal ittawi-d awal. Déjà, tifrat ma tferru, tferru d awal. Awal i tiferrun d awal. Donc, c'est pour ça la société kabyle tebna ɣef tmedyazt. Ad ddmeḍ Si Mḥend U Mḥend, ad ddmeḍ Yusef Uqasi, ad ddmeḍ Ḥmed Lemseyyeḥ, par exemple. Aṭas i ten-yettun wagi, winna, isem-is, winna, netta Si Mḥend U Mḥend, isem-is, Ccix Muḥend U Lḥusin. Isem-is winna Micli. Ccix Muḥend U Lḥusin. Ccix Muḥend U Lḥusin, voilà. Voilà, c'est ça. Donc, zik irkelli, c'était une culture orale. Nekkni nesɛa la culture orale. Et justement, nekk ttxemmimeɣ, nniɣ-as ukan tura wigad-nni akk i yellan tura, imiren, llan tura, on va les transcrire akka, akken nhedder tura. D agerruj ur nfennu. Axaṭer ayen i k-id-nnan irkelli imezwura-nni, atan newweḍ ɣur-s. Ayen i d-yenna Dda Sliman, par exemple, c'est un visionnaire. Ayen d-yenna, atan nettɛaca. Par exemple, ukan yella lweqt, par exemple, la chanson-nni, a wid ijebden leqlam. A wid ijebden leqlam, init-iyi-d ma turam ɣef wid-nni iɣur zzman. Di lmeḥnat ma tesɛeddam, ad yili tjerrbem tecfam, amek i ken-id-qublen wussan. Ma yella tɛacem terwam, di ddunit tcaxem tezham, ur yelli d acu ken-icqan. Ma yella tɛacem terwam, di ddunit tcaxem tezham, ur yelli d acu ken-icqan. Dinna, il interpelle les intellectuels. Ina, akka, il interpelle les intellectuels. Exactement. Il interpelle les intellectuels, daɣen il interpelle la langue-nneɣ, tamaziɣt. C'est-à-dire, truḥ, truḥ ur s-fkin ara azal. D lluɣa-nneɣ i yi-ɣaḍen, amek alarmi i tt-ḥeqren, tettwaɛzel tuɣal di rrif. D lluɣa-nneɣ i yi-ɣaḍen, amek alarmi i tt-ḥeqren, tettwaɛzel tuɣal di rrif. D awal-ik ad ḥyuɣ, c'est-à-dire, ma k-id-teqqareḍ, aṭas, nettak-as azal aṭas i tmeyyazt, i wawal. D annect-agi. Iɣaḍ-it lḥal, di la chanson-nni, ad tḥusseḍ, win yeɛni qui écoute yeɛni attentivement, ad iḥuss belli Dda Sliman iɣaḍ-it lḥal. Yeǧǧa-d agerruj, mais yugad tasuta-agi d-iteddun ur ttkemmilen ara abrid-is. Ḥkan-iyi-d fell-asen, qesden-tt-id ad aɣ-tt-kksen, ama s rrḍa ama bessif. Daymi qqareɣ i yimeẓyanen, s lmeɛna temmleɣ-asen, amek ara zegren asif. Yak leḍyur mxallafen, ḥesset ma ttemsawalen, kul yiwen akken ittiẓẓif. Yak leḍyur mxallafen, ḥesset-asen ma ttemsawalen, kul yiwen akken yettiẓẓif. Donc, la chanson, il a tout dit. C'est un cri de détresse di la chanson-nni. C'est-à-dire, aneggaru-nni, ini-as, ma neqbel lbaṭel, kul wa ad ihegger ur-is. C'est-à-dire, ma nebra i ṭṭbel deg waman, kul yiwen, voilà. D nekkni kan i ixesren, donc, voilà, la question-agi-inek d annect-agi, la réponse c'est ça. Teẓram yakk a Leqbayel, anwa i d mmi-s n laṣel, d win ittḥezziben nnif-is. Lukan nemǧaza neɛdel, ṛṛay-nneɣ ad yeddukel, kul wa s-d-iḍher umur-is. Ma nettɛemmid i lbaṭel, ad nuɣal yakk am ṭṭbel, kul wa d-ihegger ur-is. Ma nettɛemmid i lbaṭel, ad nuɣal yakk am ṭṭbel, kul wa d-ihegger ur-is. Donc, si zik nekkni, tamedyazt ɣur-neɣ, voilà. Les problèmes akk i yellan, nferru-ten s wawal i ten-nferru. Tanemmirt-ik. Tura ad nɣer abruy wis sin, waqila seg udlis-agi-inek aneggaru, ma ulac aɣilif, abruy wis sin, un deuxième thème, les chemins synthétiques de la passion. Avant adlis-agi aneggaru, ma tebɣiḍ, ad k-fkeɣ, ad d-ɣreɣ yiwen seg udlis-nni irkelli amenzu i uriɣ. Axaṭer wagi, icebbi Rebbi, au-delà des mots, aṭas i t-ittun. Ad t-id-nesmekti, nessar-as avec un poème. Ruḥ, Racid. Ruḥ, ihi, abruy seg-s, ruḥ. Ok, saḥit. Alors, nniɣ-as chant de poésie. On respire, on inspire, on trime pour la rime. En prose ou en vers, on tisse une trame. Des mots viennent comme un torrent de boue, avec qui on joue, qui saccage tout sur son passage, et cela devient glissant à tous les coups. On monte et on descend en arpentant les boulevards. À chaque coin de rue, on est bouleversé par le hasard. Cela vient et repart, comme dit la chanson au départ, comme deux amoureux qui se rencontrent et après se séparent. Soit on aime, soit on déteste, c'est la loi de la vie. Chacun comment qu'il est servi. Toute une question de rêve et d'envie. Tout le monde est convié au festin de l'écrit. Jamais on ne sévit quand il faut laisser son avis. Et il va de la survie de celui qui écrit. Ce n'est même pas un défi, encore de l'hypocrisie. Pour lui, les mots, cela lui suffit. Voilà, maintenant, Rachid. Ɣef acu i t-id-tewwiḍ? L'écrit, axaṭer tura, l'écrit, c'est-à-dire le poète, yeqqar-d l'écrit, netta, personnellement, nekkini ma yaruɣ, ad aruɣ, ttafeɣ iman-iw di l'écrit-nni. Mais aṭas i izmer i ttḥazeɣ akkenni, ḥuzaɣ-ten, mačči bettɛemda. Est-ce que tfehmeḍ-iyi? Fehmeɣ. Axaṭer d tudert i d-yennan akkagi. Voilà. C'est pour ça les mots, par moment, il pense les mots, MAUX, parfois il les ravive. Donc, voilà, ad ḥazen, c'est-à-dire win yuḍnen, ad ḥazen daɣen win i yettafen iman-is di teswiɛt n ṭṭiq. Xaṭer la poésie par essence, c'est de l'espoir. C'est-à-dire d tudert, à vrai dire, c'est de leḥmala. Donc, nekkni, les poètes en général, zzuzuren leḥmala. Akka, imedyazen zzuzuren leḥmala, d awal igerrzen i d-yenna Ḥakim Baṭu. Tura, Ḥakim, ma ulac aɣilif, wigad i d-yettwalin TQ5, Ḥakim daɣen yessufeɣ-d yiwen n udlis, melmi kan, daɣen deg useggas-agi n mayu yezrin, isemma-yas De fil en aiguille, d tamedyazt daɣen n Ḥakim bateau, a wi yufan ad d-tiniḍ abruy seg-s, a Ḥakim, ma ulac aɣilif. De fil en aiguille-agi, c'est l'avant-dernier, ixdem-as la préface Yusef Nasib, i s-ixdem la préface. Aha, ruḥ xdem-d yiwen, c'est de fil en aiguille. Voilà, de fil en aiguille, ad k-d-xedmeɣ, justement, awal-agi, je rebondis sur ce que j'ai dit tout à l'heure, que les mots, c'est la poésie, les poètes, c'est des semeurs d'espoir. Nniɣ-as des mots et des espoirs. Donc, j'ai semé des mots dans mon rêve que j'arrose chaque matin d'eau de rose et de ma sève, et les cueillir telles des roses de jardin. Quand le soleil se couchera ou se lèvera, je t'offrirai des rimes et des câlins. Je t'écrirai sans répit et sans trêve des poèmes d'amour, soie et satin. Jusqu'à ce que mon âme crève, j'accrocherai mes rêves et mes vers sur ton sapin. La vie est belle, mais courte et brève. Soyons heureux aujourd'hui et demain. Battants que nous soyons, le soleil se lèvera. Chaque matin, rien ne pourra remplacer cette lueur d'espoir au goût du jasmin. Elle est à partager entre le masculin et le féminin. Voilà. Voilà, gma Rachid. Bravo, tanemmirt-ik. Ḥakim, tura ad tt-nekfu kan, ad ɣ-d-tiniḍ asteqsi aneggaru, ad d-tiniḍ, a wi yufan ad d-tiniḍ ma yella kra isenfaren i tesɛiḍ ar zdat. Ḥaca tilinayin, a gma-tneɣ Rachid, donc isenfaren ad ilin, axaṭer akka, amedyaz am dayen akken qqaren am tɛawit-nni, aman iseḥlawen, en plus, amek ara k-d-iniɣ, mazal ad ttazzalen. Donc, l'inspiration, tant qu'il y a l'inspiration, mazal l'inspiration, mazal ad yili umaynut ar zdat. Donc, ad ttheggiɣ yiwen n wedlis, qqareɣ-as Les étincelles volées. Donc, atan kfiɣ-t. Mazal kan ad t-ceggɛeɣ à l'éditeur akken ad t-iseggem irkelli, voilà, ad t-id-ipubliyi. Daɣen atan ad ttheggiɣ wayeḍ. Donc, qqareɣ-as Les promesses de rêve, précédées par des textes philosophiques. Donc, c'est des poèmes, a gma-tneɣ Rachid. Gar-asen des poèmes, en même temps, xeddmeɣ des réflexions, des textes philosophiques akkagi, axaṭer akken teẓriḍ, wakken ẓran aṭas n wigad, yeɛni, iḥemmlen tamedyazt, il y a un chevauchement entre la poésie et la philosophie. Donc, axaṭer la poésie, des fois, c'est une transcendance. Donc, on transcende le réel, mais c'est des rêves quand même qui se réalisent. Ma ad d-nini, ilaq, il faut vivre ses rêves, en même temps, il faut rêver sa vie. Donc, adlis-agi atan ad t-heggiɣ. Daɣen, ad t-heggiɣ un autre essai. Un autre essai, wagi ad yili très documenté. Nebda-d awal ɣef la Kabylie, ɣef la région irkelli. Nekk bɣiɣ ad xedmeɣ justement ɣef la région-nni-nneɣ. La région-nni Bugni Yeɣran, la région-nni i s-d-izzin irkelli, axaṭer icebbeḥ Rebbi, ma kul yiwen ad d-isekfel ayen yellan di la région-ines, di la Kabylie, icebbeḥ Rebbi, d lḥaǧa igerrzen nezzeh, u d lḥaǧa ay yesferḥen akk Leqbayel. Qqareɣ-as, sɛiɣ quand même cwiya, bdiɣ yeɛni ad ttaruɣ, qqareɣ-as Agni Yeɣran, fragment de mémoire, village et visage. Donc, wagi bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt i la région-nni, voilà, Bugni Yeɣran, en même temps, tefka-d irgazen daɣen, ur ilaq ur ntettu ara, tefka-d irgazen, wigad iqeddcen swa ɣef tmaziɣt, swa ɣef yidles en général, s umata. Donc, bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt, en même temps, ad d-sbegneɣ la région-nni à travers son aspect, amek ara k-d-iniɣ, environnemental, géographique, axaṭer ass-a ad d-tiniḍ Agni Yeɣran ssnen Dda Sliman, Mais ur ssinen ara anga i d-izga Ugni n Yiɣran, par exemple. Aṭas ur nessin ara. Ssnen la figure n Dda Sliman, mais ur ssinen ara, axaṭer il y a pas que Dda Sliman, illa Ɛebcic Belɛid, llan wiyaḍ akk iqedcen irkelli, Acab Remḍan, par exemple. Voilà, Ɛmer Zentar, akken Arab, Alak, l'athlète, anaddal mondialement connu. Donc, wiyaḍ irkelli ayen ur t-id-nettader ara. Axaṭer nettwali ttadren-d lɛibad, bon, sɛan azal et tout ça, mais nekkni nezmer ad nzux s la région, axaṭer nefka-d irgazen, nefka-d daɣen, akka i k-d-nniɣ, acu yi-pusin ad xedmeɣ adlis-agi, ad iyi très documenté, même les témoignages, par exemple, di taddart Ɛebcic Belɛid, aṭas ur t-nessin ara. Mais d acennay, la génération, à part Sliman Ɛazem, tella la génération n Ɛebcic Belɛid. Ɛebcic Belɛid, Ɛetmani, akken akk yettɣennin et tout. Mais voilà, ilaq ad ten-id-nessebgen. Voilà, sans parler, voilà, c'est une région ad d-ifkan daɣen aṭas imeɣrasen daɣen, c'est une région révolutionnaire, hein. Donc, la région-nni-nneɣ, u l'aspect géographique, akka i d-tenniḍ, ilaq bnadem ad t-issinen, anga i d-izga Ugni n Yiɣran, anwa tudrin, parce que Ugni n Yiɣran mačči d Ugni n Yiɣran kan, chef-lieu, aṭas tudrin i s-d-izzin. Voilà, donc, nekkni si taddart nessen, mais aṭas ur nessin ara, axaṭer ǧehlen kan Agni, aṭas i d-yennan nekkini, yenna-yi-d Agni n Yiɣran mačči deg Waḍiyen i d-ṣebḥen, la daïra Les Ouadhias. Dinna, ça m'a interpellé, nniɣ-as, voilà, ad xedmeɣ lḥaǧa, mais sous forme, amek ara k-d-iniɣ, romanesque. C'est-à-dire, voilà. Tanemmirt, tanemmirt, a wi yufan, Ḥakim. Voilà les projets, Racid. A wi yufan akka imyura i k-yecban, yak tudrin n Leqbayel, yal yiwen ahat ad ɣ-d-yaru amezruy n taddart-is, akken ad nissin mliḥ tamurt n Yeqbayliyen, acku tamurt n Yeqbayliyen, zeɛma ad d-nini yal taddart tefka-d les intellectuels-ines, imeɣrasen-ines, imedyazen-ines, icennayen-ines, imusnawen-ines, teččur d imusnawen tmurt n Leqbayel, a wi yufan ad ilin imyura i k-yecban keččini, yal yiwen ad iḥezzeb, ad d-iddem imru, astilu, ad d-yaru amezruy n taddart-is. Akkenni tisutiwin i d-iteddun ad issinen akk amek akka i fṣelt akk tiddar n Leqbayel. Neɣ akka, a Ḥakim? D awal igerrzen, a gma-tneɣ Racid, axaṭer tura nekkni mu d-nessebgen ara idles-nneɣ, tudrin-nneɣ, irgazen-nneɣ, ur cekki wara ila win ad d-yasen aberrani, ad k-d-yini, ad k-d-issebgen axxam-ik, ma ur t-tseggmeḍ ara, ur t-ittseggim ara uberrani. Akka, s tidet. Akka kan i d-nusa taggara n tadiwennit i d-isemlalen nekk d Ḥakim Baṭu, mmi-s n At Sedqa, n taddart Agni n Yiɣran, ur beɛden ara gar Iwaḍiyen akked d At Wasif i d-tezga, i d-yefkan akka i d-yenna irgazen d tlawin, d imeɣrasen, d imedyazen, d imusnawen deg umezruy. Mazal ad d-nawi akka inebgawen nniḍen, neɣ d-imeslayen akk ɣef wayen i ttarun, ɣef wayen i tteddren di tmurt neɣ berra n tmurt. Sya nemlil yid-sen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Wali tasnas n tilifun tasuqilt, amrafeq-nwen ur nesɛi tamtilt, i wakken ad tessurfem i yiɛekkiren isnilsanen, ad tilim yal ass tqerbem ar twaculin-nwen. Nefhem uguren i ttmagarent twaculin yettidiren di tmura tiberraniyin, ladɣa deg useqdec n tutlayt-nsent n tyemmat deg uxxam. Imi xuṣṣen ifecka ipidagujiyen s teqbaylit, yettiwɛir ugar uselmed n tutlayt i yigerdan. Issinet Dahlia, yiwet n teqcict iẓewren ayendin, i d-yeṭṭfen asefk i lmend n umulli-ines. S tilifun-ines, tfaq-as-d Dahlia i usnas tasuqilt. Tura tezmer s sshala ad d-tsuqel tifyar-ines, syin ad temmeslay d warraw ɛemmi-s yellan di Lezzayer. Sikdet kan mi ara tessawḍem ad tilim d yeqriben-nwen ay akken yebɣu beɛden. Asnas tasuqilt n tilifun yemmug i wakken ad wen-yessifses tudert-nwen s tsuqilin iṣeḥḥan i d-yettak yernu s wawal afessas. Asnas-nneɣ ad wen-d-yefk udem yelhan, ayen ara t-yeǧǧen yeshel i useqdec ɣer medden merra, xas thennit seg iɛekkiren isnilsanen. Sidret-d asnas n tilifun tasuqilt si Google Play neɣ l'App Store. Tafem sshala d lehhu n wudem-nneɣ n useqdec. Ur ttaǧǧat ara iɛekkiren isnilsanen ad ken-sbeɛden ɣef yimawlan-nwen. Rnut-d iman-nwen ɣer Dalia, d luluf imseqdacen nniḍen iwumi yeɛǧeb wayagi.